La perceuse visseuse sans fil 20V est un outil puissant et polyvalent, offrant 42 Nm de couple et 25 plus un réglage pour s'adapter à divers travaux. Ces deux vitesses permettent un contrôle optimal, que ce soit pour percer ou visser. Les deux batteries 2.0 garantissent une utilisation prolongée sans interruption. La LED intégrée facilite le travail dans les zones sombres. Livrée avec 24 accessoires et une valise, elle est idéale pour le bricolage, alliant performance, praticité et mobilité.